Sou, mir si rëm do bei Animal Crossing New Horizons. Jo, haut hu mer eng Doppelfolge. A mir hunn eis lo e bësse schéi gemat a si lo prett fir d'Hochzäitsfotoe vum Rosina a vum Björn ze maachen. Salut Ben! Jo, also mir hunn eis bësse schick gemat a bësse virbereet. Dann gi mer lo direkt op den Harvey seng Insel an da kucke mer eis dat Wedding Event un. Wéi gesot, ech ginn dovun aus, ech denken, do kann de Ben mech och schonn direkt korrigéieren, dass dat elo eemoleg ass an dass een halt de ganze Mount Zäit huet, fir déi Fotoen ze maachen. Mir gi mir, mir wäerte warscheinlech net dräimol de Mount geruff gi fir Fotoen ze maachen, mee nëmmen eng Kéier. Dat ass e bësse schued. Am Ufank hu se komplett iwwerdriwwe mat den Events an elo trauen se sech net vill ze maachen, déi Aarm vun Nintendo. Einfach ni passend. Wat ech virdrun nach vergiess hunn Äech ze weisen, d'Goldgiesskanne, déi gesäit sou aus an déi wäert wahrscheinlech eng 9 Felder sprëtze kënnen, also nässe kënnen mateneen. Ech denken, dass déi relativ grousse Radius huet. Hei kann een dat vläicht bëssen testen. Gesäit ee bësse wéi eng Planze lo naass ginn. Ja, kuck déi orange dohannen zum Beispill, also sou 3 Reie virun der ginn awer genetzt. Kann se all Dag Foto maachen, gesäis elo firwat, ass awer anscheinend gutt gemat. Ok, ma da loossen ech mech lo mol iwwerraschen, mir fléie lo mol direkt instant bei den Harvey op d'Insel. Hoffentlech si mir net op der Foto, well sou wéi ech ausgesinn hu, sou géif ech mech ni blécke loossen op enger Foto. Mee ok, mir si jo, solle jo theoretesch nëmmen hannert der Kamera sinn. Si hunn Den Harvey weess natierlech ween e gudde Youtuber ass an hie wëll natierlech fir seng Fotoen de most famous Blackstar hunn, Mann, deen hannert der Kamera sëtzt, dat an der Kontroll behält. Ich möchte fliegen. Zu Harveys Insel. Ah, by the way, äh, Ben, kann ech, wann, wann et nach machbar ass, herno méi spéit déi Saaft-Dingens do siche kommen? Dat Rezept ass mega gäil. De Markus huet bei mir dat am Haus stoen an dat ass einfach mega cool, dat Dingens. Perfekt fir eng Strandbar am Fong och. Es kann gleich losgehen, aber du bist bereit. Hast du was du brauchst? Jo, mir hunn eis Fotoapparat dobäi an alles Utensilien. Denken mir hunn alles. Ab in die Luft! Fir de Ganz ass net méi do lo no 18 Auer. Ah, okay. Jo, dann net. Dann net. Ass kee Stress. Mee gëschter hunn ech um 5 Auer awer geschriwwen an um 7 Auer waars du eréischt do. Also wéi gesot, déck konfus dat Ganzt mat de Rezepter. Also jo, wéi gesot, wann et näischt gëtt, dann ass et och egal. Et ass jo elo net verluer. Oh kuck, am Hannergrond sti se schonn. Jo, hien labert näischt Gescheits, ne? Nee, hien huet näischt mam Event ze dinn. Kuck mer eis dat mol un. Kein Drama, alles gut. Ihr kriegt eure Fotos zum Hochzeitstag, nur halt ne Idee später. Hm, das ist ja schön, aber was ist mit den Kulissen? Wir können doch schlecht alles selbst machen. Oh Black, da bist du ja. Hör mal, Ich hätte da ne kleine Bitte an dich. Also das hier sind Rosina und ihr Schnuckiputz Björn. Ja, déi kenne mer vun New Leaf. Hunn deemools d'Crafting tatsächlech agefouert. Jo, och schonn an New Leaf konnt een Miwwele craften. Dat war net sou ausgebaut wéi hei. Mee wann een him halt sou 3 Edelmetaller ginn huet oder Edelsteng, dann huet hien dorauser e Miwwelstéck gemat. Hei an dësem Deel sinn se bis elo nach net virkomm, tauchen awer elo déi alleréischt Kéier an deem Wedding Event op. Sinn wahrscheinlech och elo net méi, jo, an der Stad untreffbar. Mee mol kucken wat gëtt. Die beiden sind verliebt, verlobt, verheiratet. Soweit alles vollkommen entspannt, ne? Sie lassen jedes Jahr zu ihrem Hochzeitstag ein paar Fotos machen, ganz schnieke, mit Kulisse und allem. Juni ist ja ne gute Zeit für Hochzeiten, deshalb läuft die die Chose den ganzen Monat durch. Da haben wir uns ja was vorgenommen. Bleibt nur ein winziges Problemchen. Ich hab zwar ein Studio zu verleihen, aber Innenausstatter bin ich nicht. Aber alles easy. Du kënnt, wow, wow, ma lues, Harvey, ech hu guer keng Miwwele fir Hochzäiten, ne? Bei mir, da bestueden se sech, keng Ahnung, bei, bei enger Werkstofftonne zwëschent, ja, keng Ahnung, dem Koffi. Du könntest doch was für ein, was für dein Kammerton und die Kulissenschieberei übernehmen. Geht ja nur darum, hm, die passenden Möbeln und so im Raum zu drapieren. Alles super entspannt. Ech hoffen, dass de Björn seng Miwwele matbruecht huet, well ech kann him lo keng schéin Hochzäitskuliss dohinner knuppen. Also, wie sieht's aus? Äh, jo, dat man. Wirklich? Wusste ich doch gleich, als ich deine Aura gespürt habe. Dann stolpern wir mal rein ins Studio. Da geht et lass. Ah, okay, ja. Oh, kann een déi Tapéit kréien? Mega geil. Awer ech schwieren iech, ech wollt ee Moment äh, d'Hochzäit vu Mario Odyssey och nach an den Hannergrond knuppen, Mann, well och wann ech kee Fan vun Odyssey sinn an ech et wierklech net als gudde Mario kann ofstempelen, d'Finall an d'Presentatioun vun der Hochzäit ass La classe, Mann. Tiptop. Good job. Das hier ist mein Hochzeitsfotostudio. Naja, eigentlich ist es meine Küche mit ein paar Kulissenwänden. Hier läuft's genauso wie in meinem anderen Fotosets, die nicht meine Küche sind. Aber falls du den Ver falls du das vergessen hast, was ich dir vorwerfen würde, laber mich einfach draußen an. Okay, also mir kënnen eng Paus man. Okay. Alles andere regelt Rosina. Sie hat ziemlich konkrete Vorstellungen. Also alles Zen. Namaste. Namaste. Ich glaube, äh, ich mengen, dat gëtt Namaste gesot. Ass äh, etwas aus dem Tibet, oder? Ah, ich weess et net. Keng Ahnung. Ich grüße dich. Wirklich schön, dich kennenzulernen. Ich heiße Rosina. Sehr freundlich, dass du uns hilfst. Und das hier ist mein Schatz, mein Augenstern. Björn heiß ich. Freut mich. Also sie sieht och mega cool aus, gell? Also sie krute jo alleguer en neien, äh, ja, neien Teint an sou. Alleguer d'Villager. D'Fell ass jo lo e bësse méi wéi Fell. Oder wie Polster. Mega cool. Wie romantisch das alles ist. Nun ja, eigentlich machen wir das jedes Jahr zu unserem Jahrestag, aber es ist jedes Mal bezaubernd. Als würde man jenen schönen Tag noch einmal ganz neu erleben. Da kribbelt es genauso im Bauch wie damals vor den Trauer, ah, okay. Traueraltar, okay, ich hun Tarantula gelies. Nicht wahr, Björni-Bärchen? Absolut, so ist es. Es kribbelt wie nach nem Wettessen mit Mangosorbet. Mm. Ein perfekter Vergleich. Jetzt hätte ich fast vergessen, dass du auch noch da bist. Wenn ich mein Björni-Bärchen ansehe, bin ich sofort im siebten Himmel. Aber erstmal zurück zur Herde. Wir haben uns wegen der Fotos schon etwas ausgedacht. Wir wollen unsere Hochzeitsfotos nachstellen. Wenn du den Zauber ein je jenes Tages herausbeschwören könntest, wären wir dir e ewig dankbar. Du, du musst nur ein paar Einrichtungsgegenstände aufstellen, genau wie bei dir zu Hause. Ah ja, fast halt, mein einmaliger Schatz hat sogar extra Hochzeitsmöbel dafür angefertigt. Ah, nice, okay, also si hu wierklech hir Miwwele matbruecht. Okay, ma déck cool. Mit Kirchenbänken, Altar und so etwas. Dat Dommt ass lo, hätt ech lo kéinte mat Amiibo-Kaarten och nach Leit an an d'Bühne sëtzen, dat wier mega cool. Schued dass ech, den Oli taucht net op, na mee d'Melinda kann ech awer bréngen. Am wir wollen eine ganz niedliche Deko mit viel rosa und weiß, am liebsten mit Möbeln von Börnibärchen, Björnibärchen. Sag Bescheid sobald alles, okay. Okay, dat heescht mir kënne lo schon... Ah, ech ka si lo och beweegen, oder? Kann ech si lo... Ja, ech kann se beweegen. Déi cool. Okay, da gitt mol op d'Säit. Hei hunn ech schonn den Tapis hei verrutscht. Ja, dat ass okay. Okay, okay, mir man dat, mir man dat gut. Ähm, wat hu mer dann do? Déck gäile Stuff hunn. Ech hoffen déi Déng, kritt een déi Dénger alleguer? Also wee scho bësse gespillt huet, man, ech wëll dat alles hunn. Dat ass jo mega cool. Okay, also un d'Mauer kënne mer scho mol Saache man. Varianten. Oh, déck gäil, da schaffe mer mat rosa a wäiss. Oh, déck gäil. Ja, ech sinn de Wedding Planer, Mann. Okay, dann ähm, zählen wir mal, wie viele Fensteren hu mer. Also, ich giff mengen, ëmmer so ofwiesselnd rosa, rosa, rosa. Oder an d'Mëtt man ech wäiss an zwee rosa op d'Säit. Dat man mer op jiddefalls. Also op dës Mauer. Ah, Merde. Ich muss d'Varianten wissen. Hei brauche mer sauer. Ah, lo hunn ech dat schon nees net gewiesselt. Ah, mäi Gott. Ah, ech kann dat och sou wiesselen, okay. Ja, ech war nach net oft hei beim äh, Harvey um, äh, um Site, nëmme bësse fir ze spillen, awer ech wollt immer de Greenscreen man fir puer Emotes vu menge Menschen ze man, mee doraus ass näischt ginn, well d'Beliichtung einfach behënnert war. Sou, äh, wat hat ech gesot? Wäiss an d'Mëtt, ne? Rosa op d'Säiten. Oh, Wonner. Das ist mega geil. Ich schwören, der Tapet, Mann. Ich will die auch hun. Äh, dann. Ah ja, und dann machen wir hei so. Rosa. Kann die auch irgendwie kopieren? Tipptopp, Mann. Also, wirklich gut Job und Nintendo Animal Crossing ist einfach so gehirlos gut gi, gell? Das ist de Wahnsinn. Oh, warte mal. Ne, déi hänkt mer sou bësse méi niddreg an déi do bësse méi héich. Genau sou maache mer dat. Brauch ech dat doen op der anerer Säit och nach eng Kéier. Äh, méi héich, sou. Äh. Wo se an d'Mëtt. Oh, wësst der wat geil ass? Wann ech lo gi ech hunn dat Miwwelstéck leider nach net gecraft, mee am Fong wär et jo schonn zimmlech hefteg, wann ech giff. Ah jo, dat dunn hunn ech och, dat ass och mega geil, dass ech dat hunn. Dat hunn ech mer gëschter am Shop kaf an dat passt och tiptop man an de Raum. An de rosa Flamingo an de Krabstein. Nee, äh, déi net, awer ech wollt am Fong lo nach den, äh, genau déi do, de Schaukelwidder, mee dat ass e bësse schued, dass ech lo net den äh, Horoskop vum Juni hunn, soss hätt ech deen dohinner geknuppt. Bon, huele mer dann och mol nach d'Bänke raus. Déi kann een och variéieren. Ah, okay, ja. Nee, do sinn déi wäiss awer definitiv déi richteg. Äh, ech huele mol 6 Stéck. So. Hunn ech dann nach iergendeppes, wat wéi en Altar wierkt? Hm. Muss ech kucken. Mee mir kënne sou vill Blödsinn hei man, dat ass Wahnsinn. An ech weess guer net, ob si dann salty gi wann ech hei Dreck hibauen oder ob dat okay ass. Soss man mer den Oliver nach op d'Foto. Soll ech dat probéieren? Geschitt dann eppes? Mengt der ech kréie Streech? Mengt der ech kréie Streech? Probéiere mer mol einfach. So, äh. So, d'Bänken, déi mussen natierlech schéin sauber heihinner gestallt ginn. Äh. Ja, am beschten esou, sou no bei den Tapis. Ech iwwerleeë grad, zwee Tapie vl. Zwee Tapien. Nee, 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 dat gesäit net sou gutt aus. Mee éierlech gesot, ech sinn zwar kee Fan, dass den Tapis do ass. Also. Ja, okay, dach, dach, awer net an den do Faarwen. Dat ass lo ugepasst u si, mee. Hm. Weess net, ob dat d'Faarf fir d'Hochzäit ass. Äh, vläicht stelle mer eng Bänk sou just op den Tapis. Da passt vläicht nach eng zweet dernieft. Nee, passt net. Okay. Im Moment hunn ech och geduecht, dass mer sou ronderëm bauen. Sou éischter wéi e Publikum. Ech mengen an Amerika ginn et Hochzäiten, wou dat och de Fall ka sinn. Mä do sinn ech mer net ganz sécher. Mee ech hu sou eppes schonn eng Kéier iergendwou gesinn. Mä dat kann ee sou net gutt man. Dat, nee. Also sou ähnlech wéi d'Geschworene am Geriichtssall halt sëtzen. Ja, nee, dat, nee. Mee ech wëll et och net sou man, wéi si am Trailer gewisen hunn. Dat ass jo déck behënnert, Mann. Wann een einfach sou mécht wéi am Trailer, well déi hunn einfach sou Bänken dunner geknuppt. An da war et gutt. Gutt, dass ech déi Blummen do hunn. Déi ginn definitiv benotzt, Mann, awer sou sûr. Hunn se eng schéi japanesch Hochzäit hei, Mann. Okay, huel d'Bänke mol heihinner, sou. Äh. Zack. Zack. Björn. Kann ich die drehen? Ah ja, ich kann sie drehen. Okay, tipptopp. Dick nice. Ja, so soll dat sinn, Mann. Oh, wart! Ah nee, ich kann kein Villager alueden, oder? Kann ech Villager alueden? Nee, ich meine... Ah doch, doch, du hast aber den, den Amiibo-Knäppchen ass do. Mee, hä? Ich kann net un den, ich kann net untippen. Nee, ich meine, das geht net. Also keng Melinda op der Hochzeit, leider. Leider keng Melinda op der Hochzeit. Gut, dann man ich Bänken zwar lo an d'Mëtt, well soss stéiert mech dat, dass ze vill Espace ass. Ech brauch hei wahrscheinlech rëm ultra laang. Anerer si wahrscheinlech schon no engem Dingens duerch, mee ja, loosst mech dat genéissen, Mann. Loosst mech dat einfach genéissen. Ech spillen dat Spill halt einfach sou gär, Mann. Sechs Bänken ass perfekt. Dat ass perfekt. Da drinnen steht un enker, so. Gesäit zwar och déck weird aus sou, éierlech gesot, well d'Leit, grad d'Leit déi hei vir sëtzen, déi kucke jo quasi, ah nee, ech sinn domm. D'Bänke sinn net zentral gewiescht. Sou sinn se, wéi ech dat wëll hunn. Äh, do kann een nach e bëssen d'Mauer dekoréieren. Äh, gi mol kucke wat mer hunn. Heavy d'Mona Lisa dohinner hänken, ne? Ja, na ja, natierlech. Akademie des schönen Hauses. nee. Nee, do hannen loosse mer lo mol eidel. Äh. Ech géif ganz gäre lo nach sou eppes hunn. Dat si sou Spezialmiwwelen. Sou eppes, genau sou eppes. Mee dat hunn ech dann och net am Wäissen. Dat ass e bësse schued. Also ganz éierlech, ech weess et net, wéi eng Hochzäit wierklech ausgesäit. Ech ginn net an d'Kierch an, ja, ech weess et net. Ech mengen, esou eppes ass dann net do, ne? Mécht och kee Sënn. Ech weess, dass nach en Instrument an der Kierch steet an dann äh, ass et och scho riwwer bei mir. Wierklech kee Fan dovun. Oh, Peter, hei, kuck déi. Déi, déi sëtzt zu mir an der Kierch. Mir hu keng sou Bänken, mir hu souer, Mann. Genau déi do. Nee, ech weess et wierklech net méi. Äh, keng Ahnung, mee et huet sech sou ugefillt, mengen ech. Okay, ähm, genuch geblödelt. Ech géif lo ganz gär nach sou Oh, wat? Ech kann d'Einwohner... Also, ech ka keng Einwohner mathuelen. Firwat kann ech déi dann net bréngen, Mann? Wär dach déck cool, wann déi... Ah. Da stelle mer d'Käferen op d'Stüll. Da kommen déi einfach Moie soen. Kann ech déi op d'Still setzen? Ech mengen net. Oh nee, ech dréinen den Tapis. Oh nee, ech rappen den Tapis raus. Ech wëll net den Tapis rausrappen. Ech wëll dech. Ja, geet net. Okay. Okay, da machen wir gleich Fotoen. Och wann ech keng Ahnung hunn, wéi dat sou richteg man. Déi Kierwecher, éierlech gesot, déi géifen nach ganz gutt iergendwou man, esou niewent de Bänken. An éierlech gesot, eng Hochzäit ouni schéi Blumme man ka jo net sinn. Stell déi schéin heihinner, Mann, déi solle schéin hei strahlen. Sou. Dohinner. Ben, bass du nach do? Wéi hues du dech dann ugestallt? Hues du schnell eng Foto gemaach oder hues du och e bësse Gedanke gemeet? Genau sou wëll ech dat hunn. Genau sou. Äh, dat soll awer och lo bësse presentéiert sinn. Äh, da weess ech net, stellen ech et sou dohinner? Ja, ech denken. Nach net gespillt dat doten. VR, ah, okay, okay, sorry. Mee, keng Ahnung, ech denken, du mëss der awer och bei der Raumgestaltung bësse Gedanken, oder? Du klatsch net och einfach 3 Bänken dohinner an zwee Blummestäck an dann ass d'Hochzäitsfoto fäerdeg, ne? Äh, gesinn ech lo ee Kuerf net oder hunn ech een ze mann geholl? Ech meng ech hunn een ze mann. Sou. Dat mam Kopéieren ass sou gutt gemat, also wierklech dat Dekoréiere mécht mega Fun, gell, dat ass jo dat, mécht einfach déck Sp Wow, also éierlech gesot dee Raum, also éierlech gesot dee Raum ass awer heavy, ha, also do ka mer awer kee soen dat wär net gutt. Also wann wann se schonn de Blackstar, den grousse Youtuber Blackstar ufroen, da kréien se och eng richteg Hochzäit, Mann. Da kréien se eng fett Hochzäit. Hm. Mee déi eenzeg Konditioun ass, dass den Oliver och op der Foto ass. Keng, keng Hochzäitsfoto ouni den Oliver. Oh, den Olli, ech soen ëmmer Oliver, deet mer leed. Sou. Oh nee. An éierlech gesot, iwwert de Buk, wat kann ech de Bouquet lo net rofhuelen? Kann deen net iwwerlappen? Oh, dat ass déck schued. Mee ech hänken dann hei nach sou gëlle Schëlder hin, déi ech hunn. Einfach fir dass de Raum e bësse méi gefëllt ass. Wierkt vläicht guer net sou schlecht. Mm, nee, äh, mir sinn an der falscher Kategorie. So, hei sinn d'Saache fir un d'Mauer ze hänken. Ass do vläicht eppes derbäi? Déi do, dat wär scho cool. Also déi Päiperlek wär schonn net schlecht, hä? D'Fossil wär scho cool. Ech géif scho ganz gären dat dohinner hänken. Ech denken, et giff souguer guer net sou schlecht man. Päiperlek oder d'Fossil? Ah, éischter de Päiperlek, well et symmetresch ass. Ech denken, d'Fossil ass dann e bëssen ze vill ausser der. Ah, dat ass och net sou richteg gëlle, ne? Hm. Basti der King, salut! Ech denken, dat dun ass sou ganz tiptop. So, an dann hängt man do nach schéi Posteren op. Oder irgendeppes, wat un d'Mauer nach passt. Oh, d'Mona Lisa, komm. Muss dohin. So. Äh. Also ganz ehrlich, ich kann mich nicht beklagen. Ich denke, das ist so guer net sou schlecht, nee. Kerze, Kerze, stimmt, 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 Kerzen. Kerze brauche mer. Huel mol einfach 4 Käerzen. Oder 3. Äh, an da brauch ech nach iergend sou eppes, wat ausgesäit wéi en anstännegen Dësch. Nein, weder Schweiz noch Österreich. Ich wohne in Luxemburg. Hoffentlich merkt man das auch an der Sprache. So, déi kommen och nach. Äh, an lo brauch ech iergendwéi en anstännegen Dësch. Sou eppes, genau sou eppes. Mee dat ass net gutt genuch. Et, ja, dach, d'Lehrerpult ass scho cool, mee wäiss, wann et wäiss wär, wär et halt am beschten. Soss huelen ech déi Bänk, déi wäiss Bänk hei. Wéi d'Massendénger, déi Bänken. Do kann ee jo sécher d'Käerzen dropstellen, ne? Dein Freundescode ist... Ah, okay. Oh, do ass eng Noriicht, déi zurückgehalten wurde. Ah, okay, ja. Du kannst ruhig deinen Freundschaftscode posten. Gesagt, man kann dann mal miteinander spielen. Absolut kein Problem. Äh, zurzeit mache ich halt dieses Hochzeitsevent und auch nur das heute. Ähm ja, do si meng Werkstofftonnen. Also wann de Björn keng Miwwelen gehat hätt, dann stéinge mer mat de Poubellen do. So, ech denken, mer hu komplett eskaléiert. Ech menge mir hu komplett iwwerdriwwen. Awer richteg iwwerdriwwen, Mann. Äh, lo kënnt, lo maache mer dat esou. Dee kënnt do hannen an den Eck. Nee, also éierlech, come on, also et ka mer awer kee soen, dass der einfach 6 Bänken dohinner knuppt an dann ass et gutt. Also een, deen e bëssen Animal Crossing genéisst, ne? Ech meng, dir versteet. Dass dat jo net ka goen. So, ass dat schéi symmetresch? Äh, gesäit dono aus. Den ass irgendwie falsch gedréint, mee keng Ahnung. Boah, äh, Leute, et gesäit mega gutt aus. Also, keng Ahnung. Éierlech gesot géif ech... Nee. Mm. Wär ganz cool, wann ech d'Bänk nach kiff kéinten. Ja, déi passt lo net dohinner. Okay, da vergiss mer dat mat de Kerzen. Dat brennt sowieso d'Notre Dame of. Dat vergiessen mer. Mir stellen dann de Bam rëm dohinner, wou e soll stoen. Ass dat dat? Ass do richteg? Äh, jo, gesäit sou aus. Jo, dach. Äh, an déi kleng Bänken hei, déi schmäisse mer rëm fort. An d'Käerzen. Ah, so um Bueden ass och behënnert, ne, oder? Vläicht an d'Mëtt do. Geet do nach eppes hin? Do géif nach eppes higoen. Dat heescht theoretesch, wa mer do nach sou e klenge Sockelchen hätten. Sou klenge Sockelchen. Wou een eng Käerz kéint dropstellen. En ganz klengen Dësch. Dann wär et parfait. Da wär et wierklech perfekt. Mee ech mengen ech loossen d'Käerze sinn. Vue que dass jo souvill Blummen uwesend sinn, denken ech brauch mer d'Käerze lo mol net. Obwuel, wann d'Käerz do drop astellbar ass. Joa. Ja, also ehrlech gesot fannen ech dat lo mol guer net sou schlëmm. Sou ass et vläicht, sou ass et vläicht souguer e bësse méi realistesch, ne, well och wann een, mengen ech, eng wäiss Hochzäit mécht, ass och d'Kierch selwer natierlech net komplett da wäiss ugestrach. Also do musst der mech dann e bëssen, jo wéi gesot, mol soen, mee ech denken net da. Also jo, et ass scho vill wäert, dass iwwerhaapt hei souvill wäiss-rosa anwesend ass. Do wollt ech nach iergendeppes maachen, ech hunn awer elo vergiess wat dat wor. Stëmmt, stëmmt, dach, dach, ech weess et erëm. Ech wollt si och nach an Sakurabléien raknallen. Ja, ech weess, ech iwwerdreiwe komplett. Ah, an den Dësch, den Dësch am Wäisse, Mann. Dat ass genau dat Richtegt. Dat ass genau dat Richtegt fir Käerzen drop ze stellen oder déi Blummen. Kann een déi déck, déi kann een net drop stellen, ne? Nee. Okay. Da stellt d'Beemecher drop. Ech wëll dat genau sou hunn. Dat muss genau sou sinn. So. Dach Jongen, also come on. Perfekt menger Meenung no. Äh, vläicht net perfekt, mee äh, sou muss et halt sinn, ne? Oder? Dach, dach, dach. Dach, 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 dach. Oh mäi Gott, also menger Meenung no ass dat de perfekten Hochzäitsraum. Oh, dat ass jo fantastesch. Lo sitzt nach op de Bueden. Äh, ah, mee da misst ech den Tapis wechman, ne? Ah, nee, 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 looss den Tapis do. Vläicht hänkt, vläicht hei. Mm. Sakura-Bléie gehéieren déi net zu engem Tapis? Nee, dat ass och e Miwwelstéck, well een dat och dobausse kann hisetzen, ne? Äh, beim Event? Nee, äh, wou ass dat dann? Hei. Ja, der, do ass et, do ass et. Kann een do den Dësch, also kann een den Dësch do drop erstellen? Nee, kann een net. Ah, dat ass da vläicht awer erëm e bëssen too much, ne? Wat ech just mega schued fannen, ass, dass den Tapis do ze grouss ass. Ech probier mol deen ze dréinen. An dann zéien ech deen hei erof. An dann loossen ech deen heiten... Hä? Dréin dech. Wéi? Wéi? Hä? Sinn ech lo blöd? Firwat geet dat net? Firwat dréint dee sech net richteg? Ah dach, et dréit awer. A firwat geet dat ënnen net? Hä? Dat muss mer awer elo een erklären. Firwat kann ech dann... Also menger Meenung no ass et esou besser. Ech weess net wat dir dovun haalt, mee menger Meenung no gehéiert dat esou. Nee, ech, ja, et misst de Mëttelpunkt sinn. Nee, dat gesäit och net sou gäil aus. Ech denken, ech klaken do nach iergendeng aner Matt hin. Äh, ja, genau sou eng rout wollt ech am Fong ee Moment hinnerknuppen. Ach Gott, wat maan ech? Oh Gott, wat maan ech? Eng Toad-Hochzäit. Ah, déi, dat do muss fort. Ah, dat den ass vill ze rosa, Mann. Holy shit. probéier dat do nach eng Kéier esou an dann. Ech denke besser kréie mer et dann net hin. Meenung zum Raum? Ben, ech denken äh, méi rosa a wäiss kann een net verlaangen. Ah jo, d'Mona Lisa hänkt do hannen nach. äh, déi muss awer nach schéin an d'Mëtt, ha? Déi muss gehéiert ginn, Jean Comte. Perfekt. Also, wéi gesot, Mona Lisa ass de Glanz, ma jo. She's watching you. Mhm. Dofir huet se och eng Plaz do verdéngt, Mann. Wonnerbart Bild. Wonnerbart Bild. Da Vinci war souwisou allgemeng Wahnsinnskünstler an Visionär. Äh, kann een. Ah nee, komm, iwwerdreif lo net. Komm, mir si fäerdeg. Ech, ech, wann ech lo nach méi hei rumdéngens, da sinn ech rëm onzefridden. Komm. Äh, ZL fir d'Foto ze man. Ah, mee ech muss eis en Bild man. Oh Gott, ech wëll jo net op der Foto sinn. Mam Oliver. Den Oliver ass de Glanz, Mann. So, äh. Wat ass dat do? Minus. Ah, sinn ech lo verschwonn? Wart mol. Wéi cool ass dat denn? Ja, das hat fir Cheatcode Basti. So, äh, ech weess net, wëllen si mat Rumm oder muss dat iergendwéi en Effekt drop hunn? Ech maache mol einfach eng ganz normal Foto mat guer näischt drop. Alter, de Raum, den, also ganz éierlech, de Raum ass ze krass. Nomi, hallo! Oder ass et Nomi Hables? Ech weess et net. Ech géif nach ganz gär d'Mëtt treffen, jo, dat gesäit, hä, dat gesäit och net no Mëtt aus. Keng Ahnung, d'Bänke sinn iergendwéi esou komesch. Do war en Alter nees, deen hunn ech net matkrut. Wini dann? Dat muss ech awer ukucken. Dat muss de mer awer als Déngen pinge, well dat weess ech awer elo net. So, an da maache mer och nach eng mat der Mona Lisa, I guess. Ah, dat kréie mer esou net hin. Nee, dat kréie mer esou net hin. Joa, ma dann maache mer halt esou eng Foto, ne? Voilà. Ech weess guer net wéivill Fotoen ech soll man oder firwat ech déi Fotoen iwwer also ja mee ja also dir verstitt schon ne si hunn nëmme gesot mat de Raum rosa an wäiss an äh, ja si wäre glécklech. An den Olli ass jo do. Wat ech wëll, wann ech opploppen. Sou. Voilà, ech denke dat si genuch Fotoen. Ech hu keng Ahnung, ob dat lo genuch ass. Das sieht ja schon ganz prächtig aus. Wäre damit alles bereit für Ah sou, lo man mer eréischt Fotoen, es kann losgehen. Lol. Oh, ich bin ja so aufgeregt. Aber bevor wir loslegen, hätte ich noch eine Frage. Könntest du auch die Fotos von uns machen? Hunn ech jo scho gemaach. Nicht falsch verstehen, der Harvey ist toll, aber du kannst deine Kulisse sicher am besten in Szene setzen. Oh mein Gott, sie vertrauen dem Harvey net. Äh, wenn du bereit bist, öffne mit Hilfe von... Ja, ja, ja. Du kannst du dich... Ja, dat hu mer jo scho gemaach. War mol. Okay, ech maache lo eng ganz schnell Foto. Äh. Weg. Genau sou. Perfekt. Nur das letzte. Ah, okay, das war auch eng guer net sou schlecht. Danke, mal sehen. Ich bin hin und weg. Die Kulisse ist ein Traum. Genau so hatten wir uns das vorgestellt. Also ganz ehrlich, ech hunn awer gutt gepunkt, ne? So hast du unser Hochzeitsglück perfekt auf ein Foto eingefangen. Tausend, nein, Millionen Dank. Ach ja, ich hätte hier eine Kleinigkeit für dich. Ich hoffe, du findest Gefallen daran. Ein Hochzeitsbank. Mein Björnibärchen hat sie extra für dich angefertigt. Okay, muss man lo all Dag fir en Stéck heihinner kommen, oder? Und zusätzlich ein paar Liebeskristalle. What? Ich trenne mich nur ungern von ihnen, aber Björnibärchen gibt dir dafür sicher ein paar Möbel. Äh, Basti, wat soll dat Gespams? Firwar? Noch einmal Dank für alles. Dank dir haben wir neues Material fürs Fotoalbum. So viel Spaß, wie das gemacht hat, würdest du uns vielleicht morgen nochmal helfen? Oh nee, anscheinend muss man all Dag kommen. Aber das ist natürlich kein Muss. Denk einfach mal darüber nach und ja okay, fir déi ganz Hochzeitsmiwwelen ze kréien, wär scho geil. Liebeskristaller, da kréie mer muer wahrscheinlech e Rezept fir ze craften, oder wéi? A wat sees du? Guer näischt. Willst du vielleicht Liebeskristalle gegen meine Möbel tauschen? Gern. Sauber. Was darf sein? Oh boy. Also, dat gëtt sech alles gegönnt. Dat heescht, dat Event gëtt awer nach hefteg geil. Oh, mit dat, oh mein Gott, ech wäert all Dag hei farme kommen, Mann. Kri, wie, kritt een all Dag äh, 10 Liebeskristaller? Op jeweils déi deier Saachen, déi ech och nëmmen eemol brauch, déi kafen ech mer direkt. An de Rescht kucken ech wat ech alles wëll. Also 6 Bänke wäre scho cool. Oder kann ee déi nobestellen? Ech weess et net. Ech weess et halt leider nit. Kann mech do een opklären? Well ech ginn dann haut mol nach keng Liebesherzer aus. Willst du mich verhornpimpeln? Pippeln? Ich hoffe sehr, du überlegst es dir noch einmal. Äh. Oh, mega cool Trans äh, Translation. The, the Translation. Äh. Iwwergang, Fade out. Äh. Ach, keng Ahnung, Numm vergiess. Bon, mir sinn hei fäerdeg, I guess. Dat wor d'Hochzäitsevent. Ech hoffen et huet iech Spaass gemeet. Mir huet et extrem vill Spaass gemeet erstaunlecherweis, well dat ganzt Miwwel ariichten an Hochzäitsdéngens baue war scho cool. Meng Fro ass just un Äerch, déi Saachen déi si jo elo all Dag ze kréien a muss ech alles e puermol kafen wann ech et puermol wëll hunn oder net? Big question. Bon, ech soen un dëser Stell Merci fir d'Nokucken, Merci un de Basti, de King, un de Ben, deen natierlech ëmmer derbäi ass, an den Nomi och. Villmools Merci fir d'kuerz Rakucken. Virdrun war och den Ost derbäi, war och mega cool. A wéi gesot, Animal Crossing kënnt nach genuch op dësem Channel. Ech soe Merci fir d'Nokucken a bis demnächst. Tschüss.